Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa sayọn, ne ọ gbe ọmwa sayọn, ne ọ gbe ọmwa sayọn, ẹi mwẹ nuẹn, o, ẹi mwẹ nuẹn. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa sayọn o, ne ọ gbe ọmwa sayọn o, ne ọ gbe ọmwa sayọn o, ẹi mwẹ nuẹn, o, ẹi mwẹ nuẹn. Uvbi mwẹ o, ẹdun ne egui nọ ra mẹ, ugọba ne u ma miẹn okan o, u gha vbe gẹ ẹvbo, u ma miẹn ghe u ghi miẹn okan o, uọn o, u ma miẹn ghe u ghi miẹn okan o, u gha sẹ mwẹ obọ, ẹ i mẹ mwẹ ya wẹ. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn, eghẹ yo. Sumẹ o, ghẹ yo. Emwi ne a vba ru, ya ghe erriọ na, ẹ vba sẹ ugbo wẹ tota do ya winna. Ẹ o, ya winna o. De iwinna rhugbe a sẹtin winna? Ya winna na, winna, ya kpa, ya winna. Iyo. Wa ya winna. Agbọn zẹ ne okpia. Ee, agbọn ya gha ne okpogho. Kọye. Lagisa. Wa tobọ. Agbọn zẹ, vbọzẹ ọ ma na vbe si ẹkpo li ẹka ya ye owa? Ewẹ ne ọ dia khẹ mwẹ vbe owa, ọ wẹ irẹn ku eghe tiẹn lele mwẹ khian. Ẹkpo li ẹkẹ, vbọzẹ wẹ ma na vbe tota ye owa? Egbe owa wọ mwẹ. Iye sian aro owa ne iran gba omiomio, ẹ na wẹ ya lele adafọ mwẹ iran rrie ugbo. Ọ ya mwẹ wẹ ne ọ khian ru. Ọ ma o. De te ima i ke emwa sẹ evba, ẹbi na o. Ma vbe sẹ evba, ma vbe fi egbe werriẹ ne ima yọ ni vbe ọghẹ na. Ẹkpo li ẹkẹ kọ o. Ọmọ ke ru kpa. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn, eghẹ yo. Sumẹ o, ghẹ yo. Ijo. Unu okhuo amwa, unu uki ọ ye unu okhuo amwa ne ọ ya biẹ. Uki, evba nian na vbe miẹn ne ọ vbe kpolo uki, ọ ya de fi uki gbe ọ uki wọ. Eni mẹ gu otọ na na, ọ gha agbọn zẹ ne ọ ya mwa. Ọ i rhie ukpea. Ọ ye sẹ ne ọ ya biẹ. Rhie obọ gu unu, unu ena. Ma ọ gha mu wẹ fiko. Kpe ne ọ i rhie na, ọ ma ye sẹ ne ọ ya biẹ. Ọgọ tiẹn wẹ ọ khian si arrie, a ne ra khian lele wẹ a khian ẹ i mẹ. Ẹ si mẹ rhie mẹ. Ọ ma. Ẹ ma ta nọ, ẹ ma ta nọ, tata toto, ne ọ ma la agbọn fo ne ọ gia rua o. Wẹ i vbe ne ọ wẹ khian ye evba khuẹ. Iye ude yan ẹse. Ẹ o, okhuo na, ọ họn emwi mu wẹ. Ọ wa rhie okhuo erha ka orhiọn ghi juẹ lele. Bu mẹ gha die ọgua ni si okhu. Wẹ ne imẹ do ta emwi na ru imẹ ma sẹ. Okhuo na, ọ họn emwi mu wẹ. De emwi nọ khin? Wa rhie ogie ne ọ fu ẹtin yi. De emwi ne ọ rre evba, ne ọ guẹ ta? Wa rre evba yi. Okhuo na, ghẹ gie ohu mu mwẹ sẹ ọna. Ghẹ gie ohu mu mwẹ sẹ ọna, ẹgiẹgiẹ nian, wa rhie owẹ erha ka unu rhie ọghe iyuẹ lele. Ne I gha bẹghe iyeke wẹ, rhunmwuda, ẹ gie ihẹn ni, ihẹn ni siẹn yan wẹ nian. Inu inọ ni khin. Di inu inọ ni khin. I wẹ ne I tama wẹ. Wẹ, wa wẹ ne u gie ogieva mwẹ biẹ oduagbọn, rhunmwuda ọghe ẹrinmwi ẹvbi agbọn nẹdẹgbe. Wẹ ne u gie biẹ oduagbọn, I ma wẹ ne egbe ọnii wẹ egbe ya mwẹ eva ni ya kan rẹn. Wẹ ne u gie biẹ oduagbọn, wẹ ne u gie biẹ oduagbọn. Okhuo na, erriọ uye, vbene uwẹ na rẹn wẹ ọmwa ne ọ biẹ oduagbọn, ẹvbi agbọn nẹdẹgbe. Ẹhẹn. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o, agbọn na ye. Eu, eu, eu. Oduagbọn nọ o. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o, agbọn na ye. Oduagbọn, oduagbọn, oduagbọn o. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o, agbọn na ye. Eu, eu, eu. Oduagbọn nọ o. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o, agbọn na ye. Oduagbọn, oduagbọn, oduagbọn o. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o, agbọn na ye. Eu, eu, eu. Oduagbọn nọ o. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o, agbọn na ye. Oduagbọn, oduagbọn, oduagbọn. agbọn nọ o. Imadiyi. Vbene a khin na, mẹ ma tama wẹ ne u dobọ kan emwi rhọkpa vbe owa na. Ghẹ ne uwẹ gbe ẹko ye otọ. Amẹ na ghi do vba ruẹ na, a khian ghi guẹ fi ọre la owa. Na ẹmwẹ mwẹ nọ. Ya wa rre owa ma wẹ emwi rhọkpa. Ẹmwẹ mwẹ na ẹmwẹ la ọ nuẹn gui. A ma rẹn ne agbọn gha yi. Ẹko rre evba ni na ma rẹn eke ne agbọn yi ma rrie. Ọmọ nọ, ọ ma tuorre, la wowo ẹgi ma ya de ye unu agbọn nọkhọ. La wowo, I rre owa ghi dobọ kan emwi rhọkpa, mu ye otọ, ya tobọ mwẹ wẹ. Oghẹ, lare, ikpolo na wa ye ne a de fian na. Okọ mwẹ, a wa obọ ọkpa hanmwa, a wẹ tama ọgbe ukpẹ vbe ẹko. Wẹ ọkpa yare ne ọ hanmwa, wẹ ọkpa yare. Iya, ẹ tu wẹ vbe hanmwa na, u ma rẹn vbene ọ ye. Ah, ọkọ, lare, agbọn wa rhie asẹ rre nẹ ne uwa na ya mwẹ gie egbe ruẹ. Ọ sẹ nẹ ne uwa ya mwẹ gie egbe ruẹ. Ọ sẹ nẹ ne uwa ya mwẹ gie egbe ruẹ. Ah? La wowo, I zẹdẹ mwẹ ẹghẹ ne a ya talẹ mwẹ vbe owiẹ na. Te uwẹ ye ne I kha na wẹ ẹmwẹ mwẹ khin. Te uwẹ ye ne I kha ikẹn mwẹ mwẹ khin ra? Iya! Ẹko mwẹ o! Wa bu mwẹ rre o! Iya! So ne u gie vbe bu wẹ rre. Gọe, ọnọkpa na la mwa dẹ nẹ na, wa miẹn ma na sẹtin va mwa ni ru ẹghẹ imẹ. Ẹko mwẹ o! Wa viọ ọkhọ. Wa bu ikpọ rre o! Wa bu ikpọ rre o! A ghi rre evba o, wa bu ikpọ rre. Wa do wu iyobọ ne ima o. Wa la o. Ogie mwa tọ kpẹre. Wẹ yayi wẹ ẹmwata rre unu bẹghe ra? Ogie mwa tọ kpẹre. Irẹn ne u ma to ghẹdẹ. Iran khian vbe yọ na sunu. U miẹn rẹn rre nẹ wẹẹ, ohẹn ne Osa ne udazi vbe enikaro ya ru ima ẹse vbe ẹvbo na. Oduagbọn ne ọ miẹn agbọn miẹn ẹrinmwi, ọ gha rrie agbọn vbe ẹdẹ nẹ. A gha biẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Sokpan, ọmwa, owa kevbe ẹgbẹe ne ọ biẹ ọe, oduẹn i ma he vẹ mẹ rẹn. Sokpan, obiẹmwẹ ọmọ na, emwi ne ọ khian rhie obalọ rre nọ. Ẹmwata ẹre nọ, vbe ubiẹmwẹ ọmọ na, vbene ọ rhie oghọghọ rre, erriọ eve vbe lele ẹre. Sokpan, evba ọmọ na gha ghi rre nẹ, a i ghi ye obalọ. Ọ ma do kha vberriọ. Oduagbọn ma ghi vẹ na ghẹ yo. Sumẹ o, ghẹ yo. Ma rẹn wẹ te irẹn ba ye ẹkue ne u lele emwi a rrie ugbo na. I te wẹ ne u dia khẹ mwẹ vbe ugbo. Vba ghi wọ nọ na hẹ. Ẹ o, I ghi ẹtin. I ghi ẹtin gberra mwa. Ọ ma gu mwẹ mu wẹ vbovbo. Ẹ o, ẹ o. Vbovbo, vbovbo. Ya ye gbe owa. Ya ye gbe owa. Ah! Ee, ẹko, ẹko. Ọma, ọma, gia sikẹ zẹ erhan na, gia sikẹ zẹ erhan na ne u ye gbe si erhan. Iye, iye. Kọkọ, mudia, u ya re, u ya re, u ya re. Gia sikẹ zẹ erhan, gia sikẹ zẹ erhan. Lahọ, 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 lahọ. Lahọ, lahọ. Wẹ sikẹ zẹ erhan. Oduagbọn ma ghi vẹ na ghẹ yo. Sumẹ o, ghẹ yo. Tota. Ẹkun, ẹkun, ẹkun ghi rrọọ. Ẹkun, ẹkun mwẹ o. Tota. Ẹkun. Kọ, kọ, kọ. Iye, iye. Oye lahọ na. Emwa Uyi. Viẹ ka mwẹ vbo? Ihọn vbe mobọ viẹ. Ẹmwata ni khin, sokpan iyẹn obalọ kevbe iyẹn oghọghọ ẹre nọ. Iyẹn oghọghọ kevbe iyẹn obalọ, vbọ sunu uwa ye ẹmwẹ ni kha? Ọmọ sẹ ẹre biẹ, ọ biẹ ọmọ okhuo, ọ mu yan egbe. Udazi kevbe enikaro, wa ru ẹse. Iyale ekhue ne ọ rrọọ, ọ te vbe biẹ ọmọ okhuo, sokpan ẹ i rrọọ. Vbọ sunu, vbọ sunu? Vbọ sunu vbe ẹdẹ a yi? Oduagbọn ma ghi vẹ na Oduagbọn ma ghi vẹ na. Kpe ya kpe nẹ ọ je ne ọvbokhan ke ya mwa. Ọ ma biẹ. Vbene iran vbe gberra na, ọ ma kẹkẹ rre uwia aghọghọ. Osa wẹ. Ọmọsẹ. Mu ekpa ye na rre, mu ekpa ye na rre, mu ekpa ye na rre. Oduagbọn ma ghi vẹ na eghẹ yo. Ọbokhan mwẹ vbo? Ije! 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 Wa zẹ ọmọ! Ije! Wa zẹ ọmọ! Wa zẹ ọmọ! Wa zẹ ọmọ! Oduagbọn, oduagbọn, oduagbọn. Oduagbọn ma ghi vẹ na. Ee, Udazi, I ma miẹn egbe ọna idẹ o. Ba ẹki na ya hẹ na. Oduagbọn na gualọ na biẹ, ẹdẹ na biẹ ọre erha wu, iyọ ẹwu. Ẹ o, vbe ọ ghe erha ẹvbo na, de ne erha isi vbe uwẹ? Vbene imẹ ọ si mwẹ, ọ ya wẹ, ẹghẹ ẹvbo biẹ mwẹ i wa wẹ. Ọ i biẹ, ọ i wa biẹ nẹ, ọmọ na wa tu. Erha na wẹ ne irẹn la wẹ ẹre, ne irẹn ya ghẹ ẹre, a van ne ukhunmwu na wa van. Vbene u tae na, erha kha, rhunmwuda ọnọna mẹ i gho wẹ ke ẹdẹrriọ a dee, iye ẹwu, erha ẹwu, vbe isi ọghe erha ẹwu wẹ. Ẹmwata. Wa gbọmọ mwẹ. Uduagbọn. Ma di yi. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn o. Erha wa miẹn egbe sẹ. Erha wa miẹn egbe sẹ. Ọ ma, a i gha rrie. Wa wọn ya fo ma. Imẹ te wẹ ya fo, ọ rhia gbe. Ẹria. Wọn, wọn, wọn. Ọna kpa ọ ghi kẹ ne u khian wọn vbe ẹdẹ nẹ na. Wa wọn na vbe ghi rrọọ. Ma họn. Miẹn vbe ne u wọn. Ọ ma. Emiowo ne I vbe rhie ya ka ni, ne I vbe a rhie nuẹn, ede ne I ya rhie guẹ, ma miẹn mwẹ ne u wọn. Kọ, wẹ ya fo. Iyalekhue, wa ru ọvbokhan ni vbe ẹghẹ na. Ghẹ, ọ gha re rhunmwuda emiowo ne I rhie ya ka, ẹre u na do tota ye uko ni vbe emwa. Ẹ ye obọ kan rẹn o, ọmọ sẹ ẹre, ẹ i rhie emiowo ni ya ka khẹ. U rhie emwi gberra mwẹ, u rhie gie ọmọ sẹ ẹre, u rhie emwi gberra mwẹ, u rhie gie ọmọ sẹ ẹre. Ọmọ sẹ ọkpa okhuo ne uwẹ rhie ra? Ẹ vbene uwẹ rhie imẹ, ne uwẹ rhie ọmọ sẹ ẹre. Ke imẹ khẹ ọmọ sẹ ẹre a ọdiọn owa na. Ne uwa na rhie obọ rhie emiowo gberra mwẹ, u rhie gie ọmọ sẹ ẹre. Emwi ne uwẹ mwẹ vbe orhiọn ni, ẹ i re ọ rhie imẹ orhiọn. Obọ ọkpa, ẹ i ya mu uwa eva vbe owa na. A dobọ miẹn wẹ emwi ya fẹ ne imẹ ru ne uwẹ gu bẹghe ẹre. Ọmọ sẹ ẹre wẹ wẹ te ọ khẹke na koko obọ koko wẹ, ne iwẹn miẹn eke na la, ne ọ miẹn ya ya ne ọmọ wẹn. Ẹmwata. Ọ ye uwẹ duọ ni, rhunmwuda ọghe imẹ ma rrọọ, ọghe ọmọ sẹ ẹre rrọọ, ọ wa ma. Ye ukhunmwu ne ẹzẹ miẹn ogue tufian o. Obọ ne a ya mu ẹba te ya mu uwọnmwẹ. A na miẹn owẹ nian, uwẹ hẹ o. Ẹmwata, ẹmwẹ ne ọmọ sẹ ẹre biẹ ọghẹ rhie imẹ biẹ ọghomwẹ. Ma eva di ne ọ khẹke na koko. Ẹmwẹ wẹn, te u ghẹ ru imẹ, I ghi biẹ ọghomwẹ ma rrọọ, ọ na wa koko ma koko. Wa wẹ fi uwẹn mu rre ne a ya la uwọnmwẹ mu nẹ, eto ni wẹn a la. I tama ruẹn nẹ, ẹgun miẹn emwi ha o. A wa ma ne ọ wa mi ne ọ viọ. Ọmọsẹ, vbọ sunu? Ọmọsẹ, uvia, Ọmọsẹ, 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 vbọ khin? Ọmọsẹ, iye. Ee! Wa bu mwẹ rre o! Ọmọsẹ, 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 iye mwẹ, iye! Wa bu mwẹ rre, wa bu mwẹ rre, ma kere Ọmọsẹ ya mwẹ rrie o! Vbe ẹghẹ na, Ọkọ na fi si ọkọ ẹghi te. Ọmọ fian. Akhẹrhan ne ọ wu. Ọ ma wu hia gha yan nọ obọ. Ezingbe. Ọ na khuẹn ebe. I yayi wẹ ọna ebe ne u yi ne ọ mọ sẹ. Ẹ nọ. Ebe na. Mo tobọ, vbene ọ bọ wẹ na ya lu ẹre, ya lu ẹre. Ọ gha re ebe ne ọ lo. Hey, ọ zẹ bagha. Ebe na, ukhunmwu ne ọ wa khin, ẹ mẹ a die ma wẹ na. Mẹ a tobọ imẹ a ha lu ebe na. I na wa rhie ye otọ ọmwa na nian. Ẹyẹn ya fẹ ne ọ ghi rre keke na, ehia wa wu. Ẹ ebe na. Ẹyẹn ọ gbele ebe na. Ugbẹnyẹn. Ugbẹnyẹn. Erha nọkhua, ọ wa gie ima ma ghe ebe na. Ọ na wẹ ne ọmọ sẹ. Wẹ a ta na. Moto bi mo yobo mwẹ ya kọlẹ nu. Eu, awua. Ọnii rhie ma wọ wa yobo wẹ kọlẹ ebe ne u le ne ọ wu ọhan re ne ọ na wu. Ne ọ ya kpo rhie. Wọ gbẹ. Ọnii ọ ma nẹ. Ọnii ọ ma nẹ. Rhunmwuda ọ de te ọ ziengbe mẹ ni ya wẹ ọbo na vbe ẹghẹ ni. But ọmọ mwẹ gba ghe okhuo ni wa rẹn. A ma ziengbe, ghe nian, mẹ ọkpa iran ya fo wẹ. A ma gha gbọn. Ya le kue. A ya ni jalọ mwẹ. Ya le kue. Jalọ godo. Ẹghẹ na kẹkẹ wẹ ya te gbe mwẹ na. Ogieva wu, ọ fi ya wẹ, u gha biẹ miẹn owo re. Ẹghẹ ne wẹ ya rrie igie ọdun nẹ, a owa. Ne ọ gbe ọrriọ kotọ. Ne ọ gbe ọrriọ igho otọ. Ẹ o na ye obọ yin, obọ eva yan ne miẹn owo. De mẹ zẹ na bo. Tie ẹghẹ na. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Igho ọrriọ totọ. Igho ọrriọ totọ. Rhunmwuda, ọnii ọ ma nẹ, mẹ ọkpa gha re ne ọ mẹ ya fo, ne a ya fo wẹ. Ọkpa ne ọ sẹtin wẹ adazẹ vbe ore, ọdọ na wu ju owa. Ẹ nọ, ọnii ọ ma nẹ. Ama ban tẹn mwẹ, ọna na, ewi die emwa na ban, ewi die. Ọ kẹkẹ wẹ, a tie wẹ, a tie wẹ, tie wẹ, ugian. Ẹhẹn, u te wẹ, okpia wu mẹ ke na do rhie ọvbokhan rẹn. Okhuo wu na, wẹ ọmwẹ ne ọdafẹn na, ọ dọn ọmwẹ, wa ho owa. Mẹ ya tie ye họn ne na ya, ekpa. Wẹ ma họn, ẹ na gba okhuo na. Ya le kue. Wa yi. Ya le kue. U yo ebe eva mu miẹn owo. Vbene ọ da gbẹdi. Vbe ogieva fi ya. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Wẹ. A ghi rẹn dẹ, do wọ le nu. Wa ho owa, mama gbuẹ. Ọtẹn mwẹ, uwẹ Monica Edoba. Bọhun. Daghe iyalọ mwẹ, ne u na mu yan gua. U khama sẹ ni a gbe unu ya ye egbe. Na do a ye unu ya do ni sian wan na. U ghi iran ne ọ bẹghe iran ba wu ikpẹ iran khin. A ma te iran ho owa vbe ọviẹn okhuo. Wẹ ne irẹn nu ya zẹ egbe ya agbọn. Ẹ i na wẹ ne tokha na hia fẹẹrẹ wa ma wẹ. Na do miẹn wẹ inọta ke inọta ne ọ kan ẹmwẹ erha vbe iruẹ, a zẹ miẹn rẹn nẹ. Ọ ya mwẹ tokha na hia ma wẹ fẹfẹfẹ. Uwẹ sẹ. Sokpan, okha ne ọ kan wẹ ọmọ sẹ, ọ ma ye ta ẹfo. Ha. Wa yọ na khae. Irẹn nu ye tito ghe. Ẹ o, awa. Ọmọ sẹ tobọ ne khama. Ọ wẹ okha ne ọ kan wẹ ọmọ, ọ ma ye ta ẹfo. Ọmọ sẹ ẹre. Wa na miẹn ọmọ sẹ ẹre ne ọ gu ẹko. Ọ gha rre emwa, sokpan u ma bẹghe. Ọmọ sẹ ẹre. Emwi rhọkpa i te rrọọ vberriọ. Azẹkọ rhọkpa i te rrọọ vberriọ gberra wẹ, uwọnmwẹ iyeghe na mu nẹ ẹre ẹdẹ ne ẹdọ, iyalekhue na keghi fi ẹe werriẹ. Ọ fo, azẹkọ ẹre ọ. Eba ni ne ọ kha gba. Uwẹ a ghi ya rẹn emwi ne ọ sunu, a ke biẹ uwẹ. A rẹn vbe wẹ vbe ẹko, vbe rhie agbọn. Iyare. Emwi wẹ ghe gie ọmwa do, ya bu ẹre yo. Ogiemwa tọ kpẹre. A gha dia agbọn, A ghi rẹn vbene a i hẹ, a gha sa agbọn nẹ o, u ma miẹn agbọn yerre. A gha dia agbọn, a ghi rẹn vbene a i hẹ, a gha sa agbọn nẹ o, u ma miẹn agbọn yerre. Oduagbọn ma ghi vẹ na rẹn, eghẹ yo. Sumẹ o, ghẹ yo. Oduagbọn, a gele gbe ọdẹ na te ẹmwata. Emwi ne ọ ghi sẹ ne imẹ i na miẹn uwẹ. Ovbi ma o, a ma i ọse. A wẹ ima rẹn wẹ, a wẹ ima gba wẹ, ya te ha wẹ, te u lẹ ne ima. Ẹ i tọ te lẹ ne ima. Mẹ Oduagbọn nẹ. Owẹn. Wa i gu guan vberriọ. Wa rẹn ne I ye. Vbene u ye? Mẹ Oduagbọn vbe ẹvbo na. Agbọn ya rẹn. U ghe egbe ne ọ miẹn agbọn nii. Dọni nọ, u ti ma. Na do gu uwa ghẹ re. Ah, wẹ gha sẹtin kpokpo rria. Ọ ghi mẹ vbọ, mẹ i ti kpokpo vbiẹ yeye rhunmwuda a ho miẹn asọn, ẹ i mẹ khin. Dade a kpokpo vbiẹ, mẹ te ya guẹ kpokpo vbiẹ. Ya sẹtin, ọ sẹ ma hin, ọ sẹ ma hin. Asasọn, ẹ i ya ye. De nọ khin. Adagbọn de ẹrinmwi, igba ẹre i ye ẹdẹ kevbe. Iye. Oduagbọn. Iye. Iye. I mwẹ obọ vbọ. Oduagbọn. Iran gele kha wu ọmwa ẹkan, u gele ọmwa ẹkan. Ma i te ye vbene uwẹ ye. Ẹo, ẹo, wa wa ye vbene ọ ye. Ẹo. Rhunmwuda, wẹ ọ ka tae. Ọmọ, u vbe kha vberriọ. Imose gbe ose ni rre ẹvbo. Ogieva. Ọ bẹghe ne ẹghẹ khae. Ovbi, Oduagbọn. U miẹn vbene ose ruẹ nọ wẹ na. Okuo rre ẹvbo, ọ ma kẹkẹ ne a miẹn ivbi aleke vbe ore. Gie ne egbe muẹn, aghọghọ mwẹ a gbe. Wẹ sẹ gẹgẹrẹ. Aghọghọ wẹ. Aye, de zẹgẹ sẹ ugbẹn ya ru emwi kọ. Ọ ma khian, enikaro vbe irẹn ne iguẹ. Ẹo, rhunmwuda, emwi ne a ru imẹ vbe evba wa bẹghe baba na, ọ khẹke ne u gu ima. Mẹ bẹghe vbene ọ ya ru wẹ ban. Egbe wa muẹn guẹzẹ, guẹzẹ, guẹzẹ. Iya, vbọ khin? Ọ ma ya, wa, mẹ khama uwa. Emwi rrọọ ne iran khama uwa, sokpan ẹ i re baba nọ. Vbọ isi gu ima guan ni? Ọ ma, emwi ne ọ rhirhi a khin. Wa ẹko, vbe Oduagbọn. Tama ẹn. I te ta, I ma ghi ta. Eh? Wa ta. Ghe, egbe vbe ne ọ sunu vbe ẹvbo na, mẹ ma rhie obọ yọ ye. Ghe, enogie ọ tọ kpẹre. Egbe vbe ne ọ wa sunu vbe ẹvbo na, I ka ta ban, mẹ ma ho ne ọ gbe sunu. Wẹ ko ta. Iya, Akodogie, uwa ye obọ eva wa gu nuẹn ni. I gha lọghọ ẹsẹ vberriọ vbe ẹvbo na. I gha lọghọ ẹsẹ. I ya ye oha. Ogbebi ya o. U mu ekpo ya o, ne I gha ghe ẹsẹ. Wẹ wa miẹn. Mẹ gu gu Akodogie, I gha ye oha. Enogie ọ tọ kpẹre. A ko rre gie ẹguẹn guan rre vbe ẹvbo na. Ẹguẹn guan rre. Eni Orita ne ọ na rhie mwẹ unu, ẹre na khin. I na wẹ vbene ẹvbo na ya ye ẹkẹ, ẹ ghi ma. Emwi ne a ma ho ne ọ sunu, ehia, ehia i tu kpẹ mu. Ne ẹ dia dee, ẹzẹ, ọ kae. Emwi ọkọ rhọkpa rhọkpa ma ghi ma. Ikpẹdẹ, ikpẹdẹ, ikpẹdẹ eva wa ye na nian. Ma mwẹ ọkhan mwẹ, ma ma na dia khuẹ. Wa ye ebe eva gun nuẹn ni. Wa ye ebe eva gun mẹ ne ọ wia ni. A te ma gbọmọ kẹ vbene ẹvbo ye kẹ vbene ẹvbo ya de hẹn. Ọ te yẹn ọvbokhan khian. Ọvbokhan gha guan, guan kan na. Ao. Akoriogie. Ghe mwẹ sẹ. U ka bọ deghẹ vbene I ye. Akoriogie. Mẹ wẹ mu rhovbiẹ vbe uwẹ bu. A te ma gbọmọ unu. Mẹ wẹ rhovbiẹ uwẹ bu, Akoriogie. Ẹ vbe ne u sẹ, u sẹsẹ a ye ua. Avbe ikhuo ya pẹ ne u mu ne ọvbehe na. Avbe ikhuo ya. Ma hia dẹghe. Iwu ya sẹ gbe Akoriogie. Ẹ agbọn ya gu wẹ. Avbe ikhuo i dẹgbẹ ne u lele khian ni. Ọkhan mwẹ. Ọ ye mwẹ ọdọ. Iyobọ, ẹ i ye nian. Iyobọ ye. Vbe imẹ hia, ẹse ni bu asun hu, eso a rhie ukoro. Gie ekhue gha muẹn. Gie ekhue gha mu wẹ, ni guọ ọtẹn ọrriọ a. Wẹ, wa ẹ ti. Ni hia rre wa tọ ẹ. Ni hia rre wa tọ ẹ. Ẹ kí mi. Iwọ wa tọ ẹ. Enogie wa tọ kpẹ. Wa tọ kpẹ. Ẹ o, vbene a khuẹn emwi. Vbene a na miẹn wẹ, wa mọ na miẹn otọ na ye na. Mẹ a si ko na, wa tọ kpẹ, wa tọ kpẹ, wa tọ kpẹ ogie mwa. Akoriogie ọ ya mwẹ khian. Ọ ya mwẹ khian. Akoriogie ọ ya mwẹ khian. Akpokhuọn gbuẹ, ọ gie mwẹ. Enogie wa tọ kpẹ. La ọdọ wọn nu wa ta gun ma, gun ma gun ma. Emwi tie wa ba ẹre wẹ, wa hia hẹn vbene ẹvbo ghi ye na, ọ ghi ye ẹkẹ. Igiegie ohẹn, ọ wẹ ne a ye na ghe ọsa yan obọ, ghẹ ghi irẹn khian sẹtin ẹn. Ẹ i na vbe giegie oduagbọn. Wa hẹn wẹ irẹn ọ ghi vbe kha nunu enikaro vbe ẹvbo na. Emwi ne ọ khian wẹ ne ima hia ku obọ gbe ne a mu ẹn ye erhunmwu. Vbene a na miẹn wẹ enikaro do gu ima rre vbe na ye na, vbe ovbi ẹghẹ ne khian kpẹ gbe. Ọkhọkhọ ya tu ukpẹ mu, ne iran gualọ mẹ khian, ẹvbo ya fẹ, ori ya. Gie mwẹ, gie mwẹ ye guan, gie mwẹ. Wa tọ kpẹ. Wa miẹn na yi. Vbene a khuẹn emwi. Wa tọ kpẹ ogie. Ọkhan ma khuẹ, egbe ne ọ yọn. Vbene a khuẹn emwi. Uwẹ ni si ko na nọ a? Lao, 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 Enogie. Ena iwe ni ma wẹ. Ọnọna. U gha dunmwu ẹba na, ọ gbe emianmwẹ ko. U gha samẹda ba ẹre, okhuo ne ọ rẹn emwi biẹ, u na ya ẹre nẹ, ọ ghi biẹ ne ọmọ nẹ. U na ghi vbe samẹzẹ ba ẹre. Okpia ne te tie okhuo sẹ, ne egbe ẹre kpa, ọ na wọn egbe ẹre gha kpa, asifẹn ni ọ ghi do biẹ ọmọ okpia. Ọna vbo? Ọna. Ọnọna nọ, ọna. Ọnọna a lu ẹre. Ọmwa ne ẹ te ivbi ẹse vbe ẹdẹ a mu, ọ na lu ẹre, egbe ya i fuẹ vbe ukhunmwu vbe ẹre ọna hin. U gha sa ye ọba na, a ye okpia okpia wa ye usa da ẹre, ọ gbe obiẹ yẹn. Erriọ a ma ruẹ sẹ. Oduagbọn ne ọ miẹn agbọn miẹn emwi. Irẹn ne ọ ma ye igie odẹ ne a la ma ruẹ vbe ẹkpa ẹre vbe iyokhuo na na. Emwi na wa wu ogie mwa do. Eni mẹ te vbe zẹ, eni mẹ te vbe zẹ gbe ogie mwa nọ wẹẹ, ne a kpe okhuo gie iran, okhuo ne ọ fi iran werriẹ, ọ fi iran werriẹ. Awa. A gha gie iran khian iran dee. Iran miẹn urhiẹ a die owa. Ighele ẹrinmwi, ọ khian ya khọn okuo ni. Mama nia, vbe a ghi ru? A i khian wa zẹ egbe bọ vbe iran na. Vbe a ghi ru bọ? Mẹ tobọ mwẹ. Ọ khian ya khọn okuo na. Iwẹ imẹ tobọ mwẹ ọ khian ya khọn ẹn. Osa rẹn, wa ru vbe diguẹ ogiavan oghogho na. I ma rẹrẹ ke ẹzẹ rẹ, iye mwẹ na wẹ ne I diguẹ wẹ ọna ọ ya ni khian re. Kpaegbe, vbene I ju ẹvbo nii. A i juẹ. A i juẹ. Ukugba kẹghẹ I ya khama unu ẹdẹgbe tie mwẹ juẹ. Unu ọ gbe iye. Wa ho owa, a wa wo wo yi, abọ la wẹ gbe. A wẹ mẹ wu wọ, wọ gbe ijuẹ. Ẹghẹ ne iyuẹ khian na biẹ, ọ na wu. Ọnii rhie ma unu ọ gbe iye wu khin. Ya le kue. Te lẹ ghodọ. Vbe isi amẹ. Ẹo, vbọzẹ ne u ma na ru ẹmwẹ ọmọ na? Vbe ọ na lọghọ wẹ vbene a rhie ọmọ na yi he owẹ? I sẹtin rhie ẹre ba ọmọ koko. I sẹtin rhie ẹre zẹ vbe ovbi mwẹ. I gha do rhie ẹre yi ovbi mwẹ, ba do rhie ẹre zẹ vbe ọmọ. Uhunmwu ẹre do to gbe mwẹ, vbene ọ to gbe iye, a wa wua. Igho! Igho! Ma, ye evbare. Oi, oi, mwẹ na. Igho na ne ọ ma ma na. Igho na. U de guọghọ na. Ọ wọ ghi ma. Khian ru owa mwẹ. Oi, wa, wẹ. Ẹsẹ ya o. Uhọn. Iyuẹ, ẹ yi ne ọ rhie yi iyuẹ. Uhọn. Baba, I wa ma, ẹgbe okhuo, I ya la ekhue ye mwẹ ye nọ. Ẹ vbe a gbe ẹwu ne wẹ na wẹ ọ ya kpokpo wẹ vbe owa na. Rhunmwuda ọmwa ne ọ gie ọvbokhan, ọvbokhan ẹzẹ, ọ ma wẹ khọ. Ọ gha sẹ ẹzẹ, ọ gha sa wọn, ọ sa ya khuẹ ke sa die ogie ne ọ gie ọvbokhan. A i rriọ, iwegbe ọ ma wọn ẹre. Agọ na, ma gha guọghọ agọ na, ma i gha rhie uwu ẹvbo eke ne ẹguae ghi iran ye. Ẹ ya khian otọ ne ọ gbẹe vbiẹ. A ta ẹvbo unu a kha, wa i ku egba okotọ. Uduagbọn tobọ ẹre ọ gba ọghe ẹvbo na. Sẹ ọghe Uduagbọn ni a re, u guan vbe na miẹn wẹ ma ẹtin ni ma mwẹ. Okhuo ẹtin. Wa ya gie Uduagbọn. Sẹ ọdọ ni a re. Ha! Emwi ne ọ wegbe, a ya gbe emwi ne ọ wegbe. Ẹ gha sẹ ẹn, ọ ghi gbe rẹn vbe ẹzẹ. Ọ mwẹ vbene agbo gba sẹ ahan ne ọ miẹn la emwa ẹvbo. Mẹ! Wa gian bibi. Ne ovbi aban, ne ọ yi igigiẹ ya gbe ni. Uduagbọn. I khian ya khian orinmwi ne a ma re. A gian bibi. Ẹo, Ogbebobi. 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 Vbe uwa yi? Uwa miẹn? Ọna wa gbẹn ọba, ọna wa gbẹn ọbi. Vbe uwa miẹn yi? Obi. Ogbebobi. Ogbebobi. Agbẹfiotọ. Uwẹ giẹ. Ẹ ma gbẹ. Ẹ ma gbẹ. Wẹ, Oduagbọn. Erriọ uwa sẹ. Mẹ keghi gha ru wẹ milesi ọko zẹbude. Ikpẹn aguọnmwadian mwẹ ya gie ebe uwa dee. Uduagbọn, uduẹ ọ khian gbo ẹ. Uduagbọn, hoi, ikpia bọ na fi onisan, a rhie lalọ. Uduagbọn, emwi eva a wẹ vbe, ama na ghi va, a ghi yan. Uduagbọn rhie vbe ye vbe yan, ama na tọn, a ghi lẹ. Uduagbọn, mẹ, Agianbibi, ẹ gha sẹ ọ ghi gbe ẹre zẹ. Emwi ne ọ wegbe, a ya zẹ sẹ emwi ne ọ wegbe. I khian ya khin mama yi. Otọ miẹn nọ nẹ, ifi gha kpẹgbe odukhu. Ko ghi deghe otọ. Uduagbọn, otọ miẹn nọ nẹ. Eguọde o, ghe guọ. Eguọde. Eguọ, eguọ de, eguọ de. Ọna ọghe irẹn nui. Irẹn nui rre abọ nuẹn. I ma rre do gu wẹ suan. Izọe do rhie gie ivbi ẹvbo mwẹ. Uwẹ, ọ nene Izọe. Ẹdẹ gha gbe vbe owẹ vbe akhuẹ. Ivbi ẹvbo mwẹ gha miẹn ọẹn. Ọyẹnmwẹ gha sian. Eke ni bọ uwẹ yi ni. Ivbi ẹvbo mwẹ ya dẹghẹ, ọyẹnmwẹ gha sian. Uwẹ ọre nene Izọe. Uduagbọn, ofọ khin, asẹsẹ ọ khin, obọ asẹsẹ gba loko. Eguọ, eguọ, eguọ de o. A gha dia agbọn, a ghi rẹn vbene a i hẹ. A gha sa agbọn nẹ o, u ma miẹn agbọn yerre. Ya wọn ban, ya wọn, ya wọn tobọ mwẹ wọn. Ọba, vbene u vbe gbe ẹre. Khian rhunmwuda okhuo deba gbe ma wẹ ye ba ẹmwẹ na, khian rhunmwuda okhuo wẹ kha. Ẹgbẹ, wọ lọghọ na ne ọ ma ma na ye. Ma bẹ agbọn wẹ nian. I ma khama ẹghẹ wẹ gbegbegbe. Ighẹ gha tosi ọguẹ. Ghe, erha ma eko rre, wa vbiẹ. Wa vbiẹ. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Ẹgiẹgiẹ. Agbelawa. Gbagbe ọkhọ. Ẹhẹn. Aje. Ya. Ọrọre ni wẹ ne u yo mẹ na van dẹ na. Wa sẹ ọmọ na yo. Ẹdẹ mu nẹ mẹ ọkpa ma ẹ tin yo. Igho na wẹ dia gbe iran lele mwẹ yo. Vbene I wa ghe ruẹ na giẹgiẹ, a rhie erhan, ya ru erhan gu mwẹ vbe asọn na. Iye la, ẹdẹ mu nẹ mẹ ọkpa ẹ tin yo la, wo wo ye, ẹdẹ a gbe ra yo. Uwẹ wẹ vbe gbegbe. Wa vbe wa ya vbe gbe ko nu ẹghọ rẹ gbe odọ ne ọ guẹ. Giẹgiẹ. Giẹgiẹ. Akhian, u ma miẹn na mu rẹ rrie owa. Wa wọ dia. Abọ la wẹ gbe. Rhunmwuda uhunmwu ne ọ kiro ne ọ yi la wa. Ejo! Uduagbọn! Ofẹn! Uwẹ, ẹ khian mu ye ẹkpo na. I khian ya khian wo, oyin na ma re. Ota! Ejo! Mẹ ne Oduagbọn! Ofẹn. Oduagbọn ma ghi vẹ na hẹ, eghẹ yo. Sumẹ o, ghẹ yo. Ye gbe wẹ ma ni ka ọke ja wẹ. Aro enikaro wa sẹ ọkpẹn, mẹ ne ọ vbe agbọn gie nọ. Uwẹ ọkpa ru vbe ẹgbe ode ogode na, ọmwa agbọn ruẹ mu wẹ. Agbọn ne imẹ ye na, enikaro yan. A deghẹ iran na wẹ iran sẹ mwẹ a ya agbọn, ọyọ nọ mẹ, iye mwẹ ọ gie mwẹ a rrie ore erhan. I ma jọ egbe mwẹ rrọọ. Avbe ọkaku, ekamakodi ni yan ẹvbo, iran ẹvbo Oduagbọn a gha koko dee, a i gbakhọ ẹre, a ho miẹn ekọkhuẹ. Sokpan, ya ya bọ ruẹ. Ọnii rhie ma wẹ enikaro sẹ mwẹ ne a rre agbọn. Enikaro wẹ sẹ. Mikana, gha rrie owa, erhan ne a te ya ro ọre owa khẹ ruẹ. Sokpan wa gha khian, wa dekun ẹziza, ọ gha lọ mikhomi, ọ gha yo ẹre, Uyikana ya gbe, ẹ ya mwẹ ya bọ, u ya gbe, u gbe ọghe ọba, u gbe ọghe ẹvbo. Wẹ ẹmwẹ ne I tama wẹ na, rhunmwuda ẹdagbọn ruẹ, I kan niọn yi. Ughegbe ne a ya gha agbọn ghẹ mwẹ, wa tọ kpẹẹ, wẹ sẹ. Gha rrie owa. Irẹn ne I guẹ rrọọ. Enu iran tama mwẹ. Ọna, erha ruẹ kue gba. Okay. Ẹ te wẹ ne u wẹ rẹn ne a ya, ẹ di ma na rẹn egbe nọ. A o ma yi vbe gba nọ. I ma wẹ vbe wẹ, I vbe gualọ. Levba sẹ evba, I mwẹ okhuo ne iran rrie, I ma ne ye okhuo eva. Ah, usunu. Ẹghẹ ẹghẹ ya ta wẹ u mwẹ okhuo ne uwa rrie, u gualọ mwẹ. Vbe wi, emwi dan wẹ na mu egbe mwẹ guẹ wẹ ne u mwẹ. Ọ ma. Ẹna, u khian rre atọ wa ne ọ gu mwẹ sinmwi ọdọ. Ẹna wa rre atọ ẹre ma mwẹ. Ẹgu wẹ sinmwi ọdọ, ẹ vbe i wa. Ẹ nọ ma ẹmwẹ ni. A, ẹrinmwi nọ. Hey. Agbọn ya rẹn. Uwẹ mu rẹn. Oduagbọn tobọ ẹre. Ẹghẹ ko vuọn nẹ. Oduagbọn. Oduagbọn. Vbene a wa miẹn wẹ, emwi ne ọ ma wa bu ọmwa dee, u wa guẹ rhie vbe odẹ. Hey. Ọ ma, ọghọ nọ na vbọ, ya tama wẹ wẹ, ẹ emwa na ma vbe ogieva na wẹ, do uwu a wa ya tae, a ye uwu tae, ọ ma i dee. Akorogie. Etu. Emwi ọ ye. Okhuo ne u ya vbe owa vbe ọ vbe ye. Anọ. Ewe de gberra. Ọghe Fides. Vbọ ni ya kan wẹ, ọ wẹ, ọ wẹ vbọ. Eno ọ ghi mẹ vbọ. Vbọ ọ wẹ vbọ. Ao, Akorogie, ekhue mu wẹ ye. I ka vbe gie ọnẹ. Gie ekhue a mu ẹmwẹ ẹvbo na. Akorogie. I gha tama sẹrriọ wẹ, mẹ tobọ imẹ, ọ wa mu wẹ vbe oghe na mwẹ na. I Iran wa na ruẹn ma agbọn na ọ ma emwi. Wẹ u khian ọdan mu wọn mwẹ vbe ore na. Iran na ruẹn ma. Wa ye obọ eva gun unu, ẹ o lare, gu mwẹ bu wọ dee. U ke a van mwẹ gha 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 ne ọ wu ya da. Gu mwẹ gu ẹe guan. Ghẹ, enikaro gi mẹ a die ẹvbo na, na miẹn wẹẹ, avbe ikhuo na hia ne mwẹ iyobọ, ọdafẹn ẹnrẹn fi ya, erhẹn ne ivbi ẹre la na, ọ bun gbe ne iran, iran ko gha gbe erhẹn na ya ke otọ, I sẹ ọfurre ne iran, ọ ya mwẹ rre emwa. Eo, vbe imẹ, obaro ne da dọghẹ Jesu a ya rhie uko rre iran gbe egbe iran, ẹvbo na ya ye ẹkẹ khian, Osa gi mẹ a die emwa ni do ru iyobọ ne hia. Ọ da mwẹ nuẹn gbe gha koro ugie. Ghẹ ẹmwẹ ne ọ ladian unu ẹn uwẹ bu, ghẹ ẹmwẹ ne ọ ladian unu ẹn. Osa ba wẹ ni, Osa ba wẹ ni. Ghẹ ekhue a muẹn. Uwa khian ọdan wọn ẹvbo na hia. Ikhuo ya fẹ ne ọ wa dẹgbe ẹvbo na. Ọ piẹn, ọ piẹn. Wẹ kparo na. Iyobọ ye ne iran do ma ẹ. Iyobọ ye ne iran. Ẹ, iyobọ ye ne iran. Osarudazi, ọ khian miẹn ọfan. Osarudazi ma na do miẹn wẹ fan, u khian wu ne ọ miẹn ọfan. Otu, da họn mwẹ, wẹ ne uwa te wa na erhuẹn nian. Ẹ ne Osa miẹn mwẹ fan. Ne Osa ne Udazi miẹn uwẹ fan rhunmwuda wẹ, u ma rẹn ne ikhuo ya suẹ. Okhuo ne ọ lẹ suẹ, a rre evba, ẹhọn wa suẹ, ẹ do hẹrẹ. Wa lẹ emwi gui wa, lẹ emwi gui wa na. Akorogie, ẹmwẹ ne ọ guan kan na. Ọ mwẹ lele unu Osa ne Udazi. Hey, ẹmwẹ ọta gele nọ. Ọvbokhan mwẹ, unu ẹgẹ gbe ye egbe. Emwi ne Osanobua ya wu imẹ, wẹ te ọ ghi na vbe ukpọn abọ. Akorogie vbe ta khian wẹ na. Osanobua lahọ. Do mu umozo mẹ, egbe vbe yan na, do mu yọ mwẹ re, I gha mu khian. Owa ghi ma ẹlegbe wi, iyalekhue. Iwọ, ije o, ije mwẹ, ije mwẹ o, ije mwẹ, iye mwẹ rre o, ije, ije mwẹ, ije mwẹ, ije mwẹ o, na ba wa dee, ọ ma ọkpa ne egbe ya ọkhọ mwẹ, egbe mwẹ na, asan ne a sẹ ima vbiẹ, egbe na ye na wa ya sa gbe mwẹ egbe na hia, egbe na rhọkpa gha go mwẹ, ẹdẹ wa emu nian. Iye wa vbe rre, iye mwẹ, ya tie na rre, ya tie na rre. Iwọ! Baba! Ije! Baba! Ije! Baba! Baba! Iwọ! Baba! Iye! Ije! Ije! Iye! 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 La, la, la. Ọna khin ne ọ guẹ na. A rhie nuẹn. Oduagbọn rhie mẹ, ọ wẹ ne ka ọ ya ru ezọ ẹmwẹ, eya khua vbe eghian deba vbe ikpẹtia ya. Oduagbọn rhie ne uwẹ. U ka wu iyọ khin. Oduagbọn ghi rhie ne uwẹ ka ne ka ọ ya ru ezọ ni. Wẹ sẹ ọmọ na sẹ owa ne u rhie mẹ. Ẹghẹghẹ rhie yẹn. Ye mẹ, abọ mu ẹmwẹ agbọn. Ijini, ijini, ijini. Egbe na rhọkpa ye ọgọ mẹ. Okpodo. Ijini. Ọnii rhie ma wẹ, orinmwi ne u yi mu wẹ. Ọmwa ma muẹn, ẹ i re egbe ma vbe sa, u na bu izọ ọghe iran wa. Oduagbọn lahọ, orinmwi ne u yi mu mwẹ, lahọ, imẹ ghi zọ ọghe irẹn ne u yi nu. Lahọ, lahọ. Iwẹnrẹn ọta na gha na erhunmwu, vbene u wẹnrẹn ọta na ya kẹlẹ rrie ẹdagbọn wẹ ya kẹlẹ. Owa ghi ma ẹlegbe wi.